Sidadaun sira ne'ebé motór lakon iha Ramelau iha selebrasaun loron Na'in Feto nian, ida-idak bele bá haree iha komandu. Komandu PNTL liuhusi portavós Superintendente Polísia João Belo dos Reis hateten, komandu simu keixa barak husi komunidade ne'ebé sira-nia motór lakon. Nune'e, komandu PNTL Aileu no Ermera konsege prende ona motór lubuk ida ne'ebé sei lori mai iha komandu jerál. Tanba ne'e husu ba komunidade sira ne'ebé mak motór lakon iha Ramelau foin lalais ne'e, bele bá haree iha komandu jerál lori ho dokumentu kompletu. Portantu, iha semana kotuk, selebra Na'in Feto Ramelau nia loron, no ema balun uza hela motór ne'ebé deskonfia na'ok, hodi bá partisipa mós iha loron importante ne'e. Nune'e PNTL halo infiltrasaun ba grupu sira-ne'e, no konsege deteta balun uza motór na'ok. Ho nune'e PNTL Aileu prende motór hamutuk 16, no Ermera iha motór hitu, no prosesu ne'e sei aprezenta ba Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál atu publika, nune'e sira ne'ebé motór lakon bele identifika iha Caicoli. Ba postu, hetan keixa barak kona-ba motór sira lakon. Ho nune'e, iha semana kotuk ami informasaun sufisiente ba ema sira ne'ebé mak tuir misa iha Ramelau, balu ke uza hela motór sira ne'ebé mak sira na'ok iha bairru, iha loja, no mós iha kampu sira. Nune'e Polísia Nasionál Timor-Leste halo infiltrasaun ba grupu sira-ne'e, konsege deteta sira-nia movimentu no ikus mai, iha komandu munisípiu Aileu kuaze prende hela motór ne'ebé mak konsidera rezultadu krime hamutuk 11, iha Ermera hitu, i prosesu sira-ne'e orsida sira sei aprezenta mai iha kuartél jerál DICIC, hodi bele publika, karik maluk balu ne'ebé mak sente nia motór lakon, bele mai verifika ho ami para ami bele prosesu. Suspeitu sira, agora daudaun prosesu la'o hela ba sira, balu halai, balu halai, ami sei tracking hela ba sira, ami sei buka tuir hela, balu sira ne'ebé mak ami kaer iha flagrante delitu, ami prosesu tuir sira-nia aktus ne'ebé sira halo. Sira na'in hitu mak iha ami-nia liman, i ami halo hela prosesu identifikasaun ba sira. Evidénsia motór balu iha Aileu, motór balu iha Ermera, i motór sira-ne'e sei lori hotu mai Dili para halo identifikasaun. Prosesu ita la'o hela, ne'ebé ita dehan ida-ne'e konsidera sira ne'ebé mak tama krónika, ida foun ita seidauk bele hatete. Seidauk deteta minoridade. Enkuantu prosesu ba suspeitu sira daudaun ne'e la'o hela, balun halai liu, maibé ekipa sei kontinua buka tuir, no balun polísia asegura no prosesu la'o hela. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.